montagne. Et que j'ai rien pu faire cuire. Mais je n'ai pas faim. Je veux t'aider. Non, laisse. Je le ferai bien seul, repose-toi. Mais non, ça ira plus vite à deux. Eh bien, on va ranger tous les deux. Oui. Et je fis de mon mieux pour l'aider à ranger la maison. Il y avait beaucoup à faire. Nous travaillâmes jusqu'à la nuit. Jaco. Maman. Jaco. Il faut que je trouve du travail, alors il faut que je parte. Tu vas rester bien sage, tu veux? Tu te souviens de ce que t'as dit ton papa? Tu n'auras pas peur. Non. Je te fais de la soupe. Je serai vite là.
Tu es bien sûr que tu n'auras pas peur. Ton père sera fier de toi. Pas longue. Pas très rassuré, seul, dans cette grande maison délabrée. Qu'y avait-il dehors? Je ne voyais qu'un bout de ciel au travers des chevrons disloqués. Savoir où j'étais augmentait mon inquiétude. Il fallait que je voie. Il fallait que je sache. Peut-être aurais-je moins peur. Une volonté nouvelle me poussait dehors. Notre maison se trouvait dans un hameau abandonné, une ancienne tuilière, sur le bord d'un vieux chemin où depuis très longtemps on ne passait plus. Les graines apportées par le vent avait germé ça et là, dans les trous et les fentes des murs. Tout cet ensemble avait un aspect de ruine et de désolation qui me serrait le cœur. Je restais ainsi une partie de la journée, alors que dehors le vent soufflait toujours. Après quelques heures, je ne sais plus, le vent se calma. Que m'avait donné mon père.
J'avais honte. Parce que j'avais eu peur. Il m'avait pourtant dit qu'il fallait que je sois un homme. Lui, il n'avait pas peur quand il allait dehors. Il fallait que je fasse honneur à mon père. Que j'ai du courage. Pendant la nuit, un arbre avait été abattu par la foudre. Je ne sais alors ce qui se passa en moi. Tout brusquement redevenait normal. La peur m'avait abandonné et je me sentis heureux. Je trouvais le calme de la forêt que je connaissais bien. Je me sentais libre. Le soleil était apparu. Il faisait bon. Comme j'étais bien. Soudain la peur panique qui me reprend.